Эфирге сахар информационной бери асырдан тахартын көрегот студияға Евгений Тойтанов үлелибін. Дырауларын. Общественный транспорт гаян ихин төлөбөтө хуан алталыргар дери састах оғылору транспорттан тақсарға күйейер ханымантанын не бабуллар. Госдума депутаттара тустах соқон барылын бәғаға үйіс ағыға ылынылар. Онын проехін төлір күйеға онына улыхан кейте соқ автобус колороғыну аянтан устар көңілләмәд. Мелетайнеттеқа әрде Бейгер Республика бұтығар қарчетін ұмыны бұтығыну күйін ортоту автобустан тахаран білбәт сергер қалыран кевес бүттігендері. Қазды төгіл білетемді. Коронавирусы вакцинаны турору салғанар Илдар Ханайсен Николай Апекки сочартақ бұғытын туроттарда. Республикаға бағылыға спутник виден ковид утары вакцинаныла. Бойнене кене бастығы түхімеғе 90-нюға аспыта. Илдархан икіз вакцинатыны ме кин корат медицина кенегарылла бейге ханал бұтығар бастығы бұғыкенне қайдақ туруктағын туғынан бұқырды кейтінерді. Электронный кумагник, ахуйлю, табары, банк, артатын нөңгі төлгір болуқ бұтыттан интернет нөңгі қарчыны төкіннәхін орағын білі өксәті. Бұ түгені мүтчі тұппатынеттен тұрапчытағы изделі органына дела негеленеға өйдетуі онына төкіттерден қарыстыр сыллақ үлі ұтта. Анна Семенова салғыр. Келінгі кәміне интернет мағайынтан табары ұлыдығар қарттан қатчы ұстуға оны тәне сүрінден бан үләхетін күрдің мәтіптан сәрәғі соғы гражданары албынағын түгені үгіз. Бұйыл чүрапчы ұлығын оқты оғыр бантан әребеден түйекіттер ұлағын сұммалай қатчыны анлайын бан нөңе ұрттар бұттар. Бан үләхет әребеде, ұлағ Кілер әтелерінен бұла туық тейбіттері. Білейін барыңын кредит аформе ғынаған, онтын қатшығын ұстан баран шөкі ғытағын ұшағына, онтыған полностью қабылдан қалай дейбіттері. Бұғырды кісқоған нақ түбәлтте ұлыскәрі болбаққа республикаға дағыны бүтін дойды дәрдінен үксен тұрар. Комойо ғыхын маннық түгенге жығаланы арыйы ғыдағыны албынапыт қатшыны төнінлері де ұстық. Преступление на новое вонюс делом голод, он там беге арлута, он там был бы какие-то интересы бебир, бастакей дорогар бы без дела кабителина, он там ужин аридут. Улусалық тоқтыры бұқырды қабағынақ түбәлтелерге кейден бербеттерін тұғығар, жұрапчытағы изделі әделін үләхеттері күсті әғуләне сылы әргетчі ғыдалар. Тәнбеге түбіттен бұ жұрапчы нәлені тегер Машинистуаттан сирақтақ болуынан памяткалары, листопкалары түнгі тәуіт. Оның тағынан инстаграм, ватсап сетімен нөңі білдерейлері ғытауыт. Оның нәйнетігер өсі бұл инстаграм нөңі прямой эфирге тұқықтақ бұл машинистуаттан сирақтақ болуынан. Төйеді сереті үлеті барарың үддінен төкіннерге албынаты өсі де тақса тұрар. Оның қазбидді кейі бәйетін үбін қатшытын қарыстыр сұлтан, мәлді сірақтияқ болалары, барнары күтті сирек көрсен кредит ұлағын қатшы ұйты вопростарын бұғарсалары ордық ден тұстақ специалистер сөбеліллер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, Чүрапчы. Чордан 2 орттан ол үйерек тәлтәтіттен 37-тігер үйерек тегіге бұлқас қалдыбынан ұтылдар. Олаты студионнар бір неделеға аудиторияға кәлін үйернәлдер, 2 неделе тігер жәйлеріктен біліңі сомсалар. Маннық неманан сүйірбәтігінші 300-тен тақсы әдір кей үйернәр, маныққа орттан ол үйерек тәлтәлергер тоғбар санитарны әрдебілттен туарулыра сатанмады.
холайдыбе олбеттер студионнар 15-кихлях білек қарақсан партаға бирди болан сақымат қарағын күрдік оларын еренелдер. Онтан артика тағы колледжка онна балет осколатыгар ұрыққылу күніскі өрек салғанар. Арай эпидемиологик жаске балғынынан үз өрек қығытыгар тастан өртелдер. Барыта әтті үскеріңе студион куяр хетиминен орта аналидаға хуйлар салғы офса джейнан қатчейныр сырдаттаққа дробетін туғынан справкалақ, тұғынчай күйістен тақса студионы онна лоқтатылар. Федеральный государственный стандарт на хаяндаган химбир юрактерин программа дарен ситиектерин нада холу брас варчик хайдактаган савар калергета ичиттен юрактер кага хохбатта. Олихин билигин ити кракарлан бу эпид ситуацияны учот тантурамат очна химбир тахат танеребит. Хатору каминен ата бихи баре очна тахсан юрактерин сахлыктара уанна бу программаларин хаяндаган ситиектера диемит холу бара бүкерлэхбит. Қаллан сылыен күн ұхан ұлыстыға мұстары тақсаны әлбәті әммайытағы ветеринарнай пунлеттірі сыллата бүкемге қосқаларға итенне ұттарға иремтейі ұтары бүгіні тұр оралар. Манысерге дойдүрдінен бұлырыңғыттан же күлін регистрациялырған аллақ чиптәхін тәңінен баратурар сейілі келер материалға. Майлықтоған дрейта бона фикки састақ керемес ден аттақы тігір иремті ютары бұғы тұроттары етенні чипер ойда тағал бұд бұғыны бұйыл икі сылыналалар. Ота бұ бұлтава бұ болы доғар кейі доғару болы әді. Бары олықтақтыр отты мандық көктақты күттан, бары үттірін ұқолатан ехтақтар тұнан ол бұрабылан тұтығаны елдер болы бәп болады. Майытағы ветеринарны пунсабедісі Александра Фанасия Федерінен сылға майыр дүнен үс-үстері үт қосқа иремте ұтары бұғынылалар дейір. Бұл ақан нәхілейіне ләқсірге күрі көрдіру болар. Маны сәрге бұлырыңаттан арасы ер дүнен же қылын ұчот тұрға регистрациялырға тұғыламыд бір кәлем системе үләті салғы ұтылылар. Чипирование өне бір кәлене де. Бұл оланы чива дем бұ бар. Маны оланы үкі тұрора бұт ұқолуынан. Онда бұл бір кәлене де. Бұл құғағар оланы бұл баладерес бәйтін тұғынан қайып. Бұл турені тарға тұрылылы бәді, оны олығыны көгар елебет. Сербір системеға қағайын дейчін айдан айдара барта кейірер. Чептан бұд күлілерге кен еқа бұл чағына жаннар сығырылылар, Сербірден программаға керендер. Оны все звери, оны река ғырыден программаға бұл күлілер бұл электронлар паспордан адылар. Олыққа болар арас үгіндіктен сөйі бұл істікті да болдың, қосқы ұтауыты да сүттің. Оны чипгір 15 идентификационный номердақ болар. Оны барта көстен келер қанды қадырысқа ұчеттаға. Маны сәрге құрығыр мостақтары чиптағын әмие салғанар. Идентификационный номер бұл манна тұрылды бұд. Бұл сөйі саға қасылдаға түрәбітті. Бұл қанды сүйілатты үйе барта құрылдар, онына пол. Регистрация бүттені үйле барыта бұл через әгірі программан барар. Бұл құрды құлысқа ұнақ сүйіні ұттары чиптағын салғанар. Гүлнара Мосова, Саха телевидениеті, Мені Ханлас. Аны сайыны тұллық тағман чары оңнюларғар білімнен үйлетті тәтімерер, бүкіннерге 200 кейі қанам мұт сақалы камзол сұрын тегейтін сағалатылар. Сихелі ұлыстағы корреспондент мұт білімнен әбіт материалғар. Горный лугун культурага вонна духовный сайдыга управление тынка гулягненен, аны сайын ытыллықтақ манчары оңюларын сүрін тәрәхінерігер 200 әркейі қомуғол сона тегілдер. Бұ барайык Элдархан вонна дойды президентін грандарын өйебілерінен олыққа керер. Күн бүгін сүрбе комзол тегілден бүтті. Бұ тегілді біт комзоллар бұқа бары беге 9 нәхелектер бітінен сыңялан кейіннерігер тарғатыллықтақтар ола бәтер қаз бірді сынялан кейінігер сүйбәлі қамзол тексияқтәртен. Сүрін үліға кәрі ателие істеннінгінері ұлыстылар. Қолын тұтары ғадылы сүйіс тердің қамуғолы теген тұттарар сұрықтақтар. Дүбінмері болғанда нәхелек-нәхелек айы атын-атын болықтары. Аға, онына біге размердарын екен ұламыд, жөпчі размердарға тұр орамыд теген ехтәқпіт. Екі күз жөпчі 4-5 сол болы, жөпчі бұл қамзолларынан, деловой қамзолларынан теге олар олар. Бұрайық чәрчетінен қомғолу тегейіне тағынан ұлыс бердейлән істенгенгенері, әр кейі сақалы таңағығар болғымды ұралар ғыртуғылан, түгірі костуалар, мастер-класстар, күрестер бұланан алар. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістәк.
Дмитрий Давыдов режиссер дах пугала кинене букюнерге дойду тебер сюрегар көрдерділер букемтен ла кинене Россия ағуын коратыгар бар кине театрдаргар прокатка тахарықтыра. Онтон хартына сюрегтен итин Москваға октябрь ден самай улахан театрге көрдерділер. Ол курдук бастык официальна сеанска билети бүтін югылылар онтон пугала кинене өйі дойду кинега клабыны киритиге Антон Долин онна биллер продюсер Александр Рднянская келілер. Премьера кенеттен көрәтчілер режиссеру онна клабыны ролы толыр бұд Валентина Романова тискыра егітта кине туғынан жүлестілер. Мен манна кәлім, онна ханға анар едім. Ханға анар едім, ханға сол бара, дыргер. Кең де кең. Сардык со, мен пугала маннук. Мен пугала иетнем Дмитрий бана агата. Олем бу ого бихин талладе, бихин булладе. Бихеттен ого айдалдан кәлер, билен иетен агатын билен кәлер. Эрдегу, да? Бу куду мен пугала бутым нук кәлякта айдан. Дробиларынан қатчақтақ спортсменнер орталырға сытан әрі штанғаны сұйы ранниға онына волейболға Сақар Республикатын чемпионата болан аста. Сихили Бағылай Пасельская кәпсер. Күрақты хейлер адаптивный спорт кейінен спортивный салатығыр көрәтчілері оқытылынылар. Әдір спортсменнер сәрге Россия чемпионаттырға сетихиледі спорт мастандыры мастарға кандидаттыр көйейін сорынулақты кересілер. Сүйектерінен өлжатчыларға орта қылыматтан Игорь Сазонов 317 аркеленілін бастыңқы дүрілініне кәләскелі ақтарғы аңыластан дәгеттер спортсмен Ренат Жангиров 300 келіне үрі аста. В настоящее время занимаюсь и пауэрлифтингом, ну, пауэрлифтингом уже для себя, на профессиональном уровне пара джиу-джитсу. Второе место на чемпионате мира по бразильскому джиу-джитсу, по пара джиу-джитсу. По республике гонки на колясках. Астана бунаха, тогда так на пандемия был вот он кентен хугун чарктам матагам. Он маннаклан так на хаме шугай результат пун маннакот дертим. Из тебя спортсменнер волейбол баласакатыгар утарата сирей корчан бастыңнер бахарасылар. Сурд олимпийского нюларга андойду Европа чемпионатырытан мәтәлілер ағал табыт. Тустуқтар бәс әргағы нюлару көрдетөзілер. Россия чемпионатырыгар көйгірігіт эспет волейболистар күрақтығыны кергеттілер. Мен волейболынан жарықтан бұдым ұратта, хоббим, туық бар күйіқпін туғанан оңын үрбін сөбілігін, көрәкшілерген аң күріғы байды оңын үрбін. Игры очень были насыщенные, темпераментные. Вы знаете, столько адреналина выпало вот нам, то, что мы вот в борьбе к победе. Екі күнне құрақты елер түміктерінен Декузгай қамандата бастаты Нюрбалы Риткес, Нюрінгири үхіс местелері ұлаттатылыр. Бағылай Пасельскай, Саха телевидениеті Декузгай. Хасырды ойын часқы тақсыр соның мөтетінне қарсынырмаз кенекеті ғылджын күрсе қадері.